tere jälle , ulmikud , ulmesõbrad , ulmikute sõbrad , pudulujused , muud loomad , tulnukad ja nii edasi . ühesõnaga , oleme kõvel marsil , fiktiivsel marsil , äratame marssi . Mul ikka veel ei ole artikkel valmis , see tähendab , ma ikka teen kodutööd , eeltööd . ja mõtlesin , et vaataks üle , mis meil need ülesanded praegu täpselt on . ühesõnaga , üks ülesanne on jõuda baaslaagrisse , mis on seal kaugel väljas kaardi teises otsas . Koguda asitõendeid mõistusliku elu kohta , mida me praegu teeme . Minna juuri mööda selle katkise kasvuala alla . Okei, ja see on see , milles , mis mul siiamaani ei ole välja tulnud . Siis lõhkeainetega tee vabaks teha , okei, see on lihtne . Ja siis kadunud roboti signaal üles korjata . Kadunud robot on siin . Siin on suur asi . Ja vaat nüüd siin , see piirkond on see , kus mul on asjad ripakil ja pooleli . Ehk siis ma tahaksin väga ligi saada sellele kaamera moodulile , aga ma ei ole veel saanud . Ja siis nii selles , kui see kamber on vaja ka ellu äratada . Ja nii selles , kui selles , kui selles kambris on vaja nodi juurde kasvatada , aga ma ei ole leidnud veel õigeid mooduseid , kuidas seda teha . Nii et ma siis praegu lihtsalt nagu olen siin selle eluvõrge keskel ja lihtsalt nagu lasen kõigel vohada . Aitäh! Kus sa nüüd selle lõhkeaine viskasid, ah? Vot, tubli, minu kätte. Nii. Käkistaja otsa ei tohi minna. Ei, kas sa saad? Nojah, siin on need kohalikud mingid ajuparasiidid ka või mina ei tea, mis nende nimi on. Need passivad ka kõik seemned minema. Aga viskame siia ühe selle ka. Las kastab. Ei ole küll teab, mis biomassi kasum, aga nagu muidu tore. Ja mitmekesisus. Lisaks annab siin igasugustele nendele jorsidele tegevust. Aha, nii, siin keegi söödi ära nüüd. Ilmselt mõnda voska. Ei, ära kuku maha! Lähed puruks. Aha, vat, siia tekib see nodi laegas. Hop! No, tulge ülesse, ma ütlen. Nii, ja hakkab looma. Saad. Nii, tule tagasi, seeme, ma ütlen sulle. Ei, sinna ei lähe. Kõtt! Nojah, temale mul ei ole praegu väetist. Mul oli ilusasti ära väetatud lapikene. Kõik oli ette nähtud, kõik oli tehtud. Ootame, kuni siit kukub.
ei , ei , ei , ei , mitte mina , teie . nii , joink . Tuli ära. See on häda selles, et siin nagu... Aha, nii, nii, nii. Ja kerkime. Aha. Vaja väetust. Tähendab, ma väga kohmakalt küll, aga ma üritan neid heliumitäitisega asju siin suunata praegu. Mis tegelikult ei ole väga mõtestatud tegevus. Nii, ja nüüd loodusliku mitmekesise nimel paneme siia ühe naksajaga. Oludes chillida. Vaadata, kuidas mõnda voskat tantsivad. Ja väetist mul ka ei ole rohkem. Selle tantsimise juurde käib väikene ära söömise vaib ka. Yes! Vaat siis, kuidas õnnestub seda heliumseemet mööda juhtida, kui sa viskad tal teise seemne pihta. Ja loomulikult see töötab iga kord, kui sa tahad, et see töötaks. Mitte niimoodi, et kogemata. Hopla!
kes nüüd siin mida ära sõi? Ei kuku! Sa saad... Ei kuku lava sisse! Nojah, see läks nüüd tärtsuga puruks. Ai! Õnneks on siin tervistavad taimed kohe ligidal. Ossa! Nii, passime peale. Ja sealt ta tuleb. Mul on kahas seda kõige ülemist lae taime väetada. Või noh, ta mitte taime, aga saate aru küll. Opa! Kas ma olen üritanud seda asja, lendavad asja siia sisse ajada või ei ole? See kõlab nagu asi, mida võiks üritada. Kindlasti kuskil keegi kunagi annab sellest mingit achievementi, aga ma ei tea, ei olegi kõikale ei mäleta. Totaalne orgia. Joink. Nii, aga nüüd ma tahan, et osa seda orgiat siseneks elu ringkäiku. Sain selle nüüd kätte või ei saanud? Okei, ikka sain vist. Mõtlesin, et raisad sõita ära. Et siis need teised raisad. Ei kuku. Jah. Vaatku, mul nüüd õnnestuks üks see läbipaiste, või tähendab hõljuks eeme siia ajada. Siis meil oleks see biomass käes ka. Aga meil vist on ta nagu nii juba käes, okei. Käes on
ühesõnaga ma jätan selle kambri nüüd mõneks ajaks rahule. Oi jummal küll, maga. Jah, et kapsas on ka hõlli kui helendama hakanud. Et siin las see elurikkus vohab. Ja nüüd ma üritan ikkagi minna tagasi sinna sellesse minna tagasi sellesse külmunud, kuivanud kuupasse. Amani, we found another trace of Octo. Distress signal? So something did go wrong with him? Oh no, is this my fault? This might be my fault. Oh no, I just... Hey Leon, I know that cave is really dangerous and everything, but, well... If I can find Octo, I will. I realize this is important to you. I'd really appreciate it. Thanks. Ühes varasemas osas ma hakkasin heietama kirjanduslikul teemal, aga siis tegelikult hakkasin rääkima ja mulle heietus pooleli. Et ühesõnaga pooleli olevas kirjatükis, kus muuhulgas on kõrvaltegelaste seas igasugused teadlased ja nende hulgas siis üks abielupaar, siis üks on bioloog ja teine ühesõnaga üks on rohkem nagu maastiku peal ja teine on rohkem nagu eluvormide peal. Ja siis kui ma siin praegu seda nende tegelaste dialoogi vaatan, siis mulle tundub, et ma olen niimoodi alateadlikult nende pealt natukene maha kirjutanud. Oh! Yes. Et mitte nagu päris, et need kindlasti ei ole need tegelased, aga et mingi selline mingi värk nagu. Aha, siin me oleme nüüd selles jaa, see on ju see koht. Oi jummel. Nii, ma praegu seda kohta väga ei uuri veel, sellepärast, et see on jällegi väga väga peamissiooni koht. Ai kurad, siin on ju magma ja tüübid viskavad ennast siia lihtsalt sisse. No aitäh! Nii, korjame selle. Vaatkus, siin on asjad ise kasvama nüüd. Jah, võtse. Need plahvatavad asjad on ennast siin ise kasvatanud, tuleb nii välja. Niimoodi. Ja kas siin on meil nüüd see kaameramoodul? Ei, see on ikkagi ülemises. Pagan küll. Vähemalt peaks meil olema nüüd natukene parem ligipääs. Nüüd ma tean, miks seal ei kasu. Sellepärast, et naabrid on lärmakad. No vaat, siin on nüüd dilemma. Mida siia kasvama panna, sellepärast, et kui ma panen siia selliseid ainulikke taimi, siis need söövad mandavoskad ära. Aga ma nagu eelistaksin, et nad ei söö ära.
on jälle selline üks potentsiaalne koht terraformimiseks. Ja mulle vist ei mahu neid seemeid karbon taskusse. Ja neid saab ainult 5 tükki võtta. Okei. Okay. Hoppa. No nii, aga üritame siis seda oma kaamera moodulit kätte saada. Nii, nüüd me oleme siin all. Ei, seda me ei taha. Ja kuule, biomass ära nüüd sebi. Ja nüüd... Jah, nüüd me oleme õiges kohas. Võigupoolest me vist oleme õige koha ühes pooles. Kaamera on seal. Ja kaamerale me ei pääse ligi, sellepärast et membraan. Siin on kõik ära väetatud. Nii, ja sealt läheb juba edasi. Teadusraamatut uurima. Nii, biomass 35, biomass 30. Nendele peaks viskama kas siis seda terraformimise seemet siia, kui ma tahaksin neid lahti saada, või peaks neile happet kaela kukutama, mida ma ei saa teha. Kui see pupu jukku siin lendab, kus ta tuleb? Oi, jummel, nüüd ta läks veel sinna sisse ka. Okei, nende pesa on siin. Ja kas neid kasvab siin juurde? Või ei kasva neid mitte juurde? Või peab selleks biomassi kasvatama. Nii, aga see tähendab seda, et ma pean minema nüüd tagasi. Kui ma saaksin nüüd selle käima, sellega oleks nagu mõned küsimused lahendatud. See on ka surnud ala, vaatame, kas ma saan selle käima. Siit peaks nagu pääsema kuhugi alla.
Ma lähen nüüd sellesse käiku, mida ma ei taha. Siin me juba käisime. Ja mul tuleb kuidagi siin sellest magmakambrist mööda pääseda. Ai! Jah, võt, siia ma tahan minna. Ei, aga... Aga nüüd ma olen siin hoopiski, nii et kus on nüüd see kolmas tee? Okei, vaatame, kas me saame siin ravida ennast, ravima. Ära jookse jalus. Siin sisse pääsu ka veel ära, jummel küll. Välja ma ei taha minna. Saitse! Ja see... Oh! Midagi uut, vat. Nüüd jõuame tõele lähemale. See on see koht, mida ma otsisin. Siin nüüd need suured kaablid hakkavad rolli mängima. Just. Ja vat, siit ma saan neid. Juljasid ka lõpuks ometi. Ei, oot. Ära nüüd. Ei, ma ei taha seda missiooni praegu veel täita. Ma tahan lihtsalt neid seemuskaid. Kõige rohkem ma tahan muidugi neid... Nii, vaatame, kas põrand ei ole laava, põrandal saab kõndida. Oh,
aga kõige rohkem ma tahan muidugi neid aluselisi, aga kõlbavad ka happelised. Siin ma ei mäleta ka täpselt, kuidas seda teha tuli. Ma vist pidin põhimõtteliselt aitama nendel... ja siin on see raskus asjadel, et need jõusid, need mõjutavad üksteist, et neil ei tohi lasta väga vohada. Ai! Oh, perse küll! Nii, aga vähemalt ma olen nüüd jõudnud õigesse kohta. Ma leidsin üles need õiged häkkimisvahendid, mis mul vaja on, selleks, et seda teist kambrit nüüd hakata enda vajadusjärgi kujundama. Ja ma arvan, et siin on jälle üks õige koht episood ära lõpetada ja täitsa uut alustada. Aitäh, et vaatasite! Näeme jälle!